ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية، ثم عادت فوافتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاء. Na iya ri wettu nalettukinna to nasserie pammase nenniya asalamakeng umuru'na 4 taung, ritiwini ri indo'na lao ri Madinah. Inappa lisu paimeng, aga narapini passukke'na indo'na ri onrong riasengnge Abwa, iyare'ga ri impenna bulu'e Al-Hajun. فحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه. Aga nariarupanna ri makkunrai riasengnge Ummu Aiman Al-Habasyiyah, iya napasialae Nabitta maddimonri sibawa pangulutta Zaid bin Haritha. وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال: إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بخ لمن وقره ووالاه. Aga napatteruni Ummu Aimana to riamasengnge ri nenena riasengnge Abdul Muttalib. Aga nakaddauni eppona napakkua riona mitai ritu. Nakkeda, majeppu punnaiwi eppoku iyae gau maraja, upepaha, upepaha tau pakalebbi engngi nenniya marewangengngi ritu. ولم تشك في صباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية. وكثيرا ما غدا فاهتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه. Na de aereha naengka naddarekengengngi to riamasengnge ri wettu baiccunna lupu'e nenniya dekkae. Naiyami malewe nappongeng to riamasengnge uwe Samsangnge, iyanaro nassabari namaesso nasau dekka. ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية، كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله. Na iya ri wettu lelena ri pammasena Puang Allah Ta'ala nenena riasengnge Abdul Muttalib, ri arupenna ri amurena riasengnge Abu Talib, silessureng sina siamana ambo'na. فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية، وقدمه على النفس والبنين ورباه. Aga nakkeddekenni Abu Talib marupengngi anaurena nasaba attongeng-tongeng. Gangkanna napaddioloi anaurena na alena nenniya wija-wijanna sibawa napakessinginna piarana ritu. ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية، وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة شهوة وهوى. Na iya ri wettuna rattena umurunna to riamasengnge 12 taunna, ritiwini sompe ri amurena ri tana Sami, nariajeppuina ri panritana Nasarania ritellae Bahira, nasaba nengkainna to riamasengnge tanra-tanrang nennia sipa-sipa adabingeng. وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيا قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه. Nakkedana Bahira, majeppu iya utentuangngi ri engkana iyae pangulunna sininna alangnge nenniya suronai Puang Allah Ta'ala nenniya nabinna toi ritu. Namajeppu pura mappakarajai ri alena sininna aju-kajungnge nenniya batue. Na de are nappakaraja ritu iya dua sangadinna komi ri nabie. وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية. وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلا. Majeppu ikkeng kilolongengngiha sipa-sipa'na ritu Muhammad ri kitta manurungnge mero riolo. Naengka ri pallawangenna duae cappa pali-palinna, cappa cappureng anabingeng, majeppu pura nasalowongi ritu tajang nenniya naddiwawo toi ritu. وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية، فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى. Aga nasuroni Bahira amurena to riamasengnge palisu paimeng ri tana Mekka, nasaba nakketaurengngi pole ri Yahudie. Aga napalisuni ritu paimeng, na de naliwengngi tanae Busra pole ri wanuwae tana Sami. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.